Belai khe hambai joto press media friends rokno. Tini chwng TTAADC ni wngwi kaisa koktwma kaham saklainani bagwi koktwma thumnairokno kobok laijak. Bwskang 11 tarik, Budbar din kwlaiwi, 12ta tammani jorao Khumpui Academy ni thwng nokhlao kaisa program ni bisingtwi Tipra Ham Otulon distribution khaijaknai. O jagao chini Maharaja bo tongnai, tei bo chini ADC ni chairman, joto EMs, joto MDC, chini MLA, chini minister rok bo tongnai. Tei bo chini ARC ni member borom gwnang BK sir bo bo tongnai. Tei bo kwbangma dignitaries rok tongnai. Tini o jagao jara Tipra Ham Otulon apply khaijak rokno media ni bisingtwi saklainani bagwino tei lukurokno sirwnani bagwino kaisa kokthum panda o chwng manjakha chini borom gwnang EM Komol Koloi, tei bo chini EM rok tongni tongmani borokni joto janija samungni bagwi tongmaniya. Hinkhe chwng 11 tarik, 12ta tammani jorao program chengjaknai. Tini notification ni bisingtwi tini sarwi-o 215 jona auto apply khainai, almost 520. Borokni jotono motamuti rang deposit khaijak, bank o clearance wngya kho. Hani bagwi chwng phase wise auto loan rwsinai hwnwi decision manakha. Chwng uansukha jotono ekloge 600 ta auto rwnai hwnwi. Application bo kwlaikha, almost 1100 application kwlaikha. Boni bisingo CIBIL score jara kajak borok 930 jona CIBIL score kakha. Bad baki 1100 jonani bisingo bad baki prai 200 jona borok CIBIL score kwlwk liya, bank ni report ni mutabek. Gramin Bank borok CIBIL score check khai rwo. A jagao 930 jonani CIBIL score kwlaikha. First phase o chwng rwkha 587 list. Borokno daiti daiti rang margin money deposit khaidi hwnwi. Hinkhe 587 ni bisingo kwbangma lukurok, kwbangma beneficiary rok borokni margin money rwi manliya timely. Hinkhe chwng haino hai ma sakhlai phikha je jehetu 587 beneficiary ni bisingo ordek ni besi borok beneficiary rok margin money rwi manliya. Hani bagwi chwng je CIBIL score qualified 930 jonano chwng chance rwkha JDU ni bisingtwi rang deposit khaini bagwi first come first serve khlai najaknai hwnwi. Tarpore bo je beneficiary ni bisingo CIBIL score qualified rok borok timely rang deposit khai manliya. Jara deposit khainai roughly 500 jona deposit khaikha. O deposit khainaini bisingo bo third party ni bising kebo ba deposit khaikha, nini online ching deposit khaikha, cash deposit roi roi bank branch o bumung suiliya rok wngkha. Omo hai khe bank bo identify khai manliya wngkha je beneficiary rok bank o borokni margin money deposit khainai rokno. Hinkhe tini sik jora banks rok 335 borok sanction khaiwi already Mohindra no borok list rohorla. Hinkhe Mohindra no list rohorphuru Mohindra songbo borok registration khainani bagwi samung chatiyok kha. Phiya ba oro jaga kwbangmano bumung similar tongmani bagwi, bumung similar bumungni bagwi borok bo haino registration pairwi manliya. Tei kaisa problem tongo, chini je beneficiary rokni bisingo registration khainani hinkhe borok document haino hai Mohindra company o submit khaini nangphio. Hinkhe oro jaga Aadhaar card, PAN card rokni nango, borokni OTP share khaini nango. Hinkhe kwbangma beneficiary rok borokni OTP Mohindra no rohorliyani bagwi borokni registration wngya wngwi tongkha. Hani bagwi chwng decision nakha je 11 tarikh o je Mahindra company ni register wngjak, borokno chwng first phase rogra sinai. Hwnkhe 215 jona first phase borokni already registration complete wng thangkha. Borokno chwng 11 tarikh o 215 jona ni list, list bo chwng tini notification ni bisingtwi jotono list phunugwi rwnai. Jara list gwnang, borok si o dino auto manai. Deposit khaijak margin money prai 500 jona. Bank o deposit khai ha 335 borok sanction wngkha, phiyaba borokni auto registration wngya kho. Hingke registration jehetu wngya, hani bang chwng borokno auto distribution khai maya. Joto beneficiary rokno ang koinani muchugo, bank o deposit khainai margin money borok bo bank o tak phano loan sanction wngya tongkho. O loan sanction wngya rok bo haino bank o thangdi. Jodi bank o kuno problem wngwi tongkha hinkhe chini ADC ni je officer tongnai bo bai communicate khaidi. Jara deposit khai paiha kuno khoj pata kwrwi khe tongnai bo tongo tak se jora. Bank o chini oro credit wngjak chwng nugwi tongo, show wngwi tongo, phiyaba swbani rang bo saimaliya, khoj khaliya, borok cash deposit rogwi borokni bumung rok bai roliya, hoito buini bumung rok bai rokhwna, omo hai bo tongo. Borokno bo koinani muchugo jate bank o thangwi communicate khaiwi nijini bumungno saimani bagwi je ang Tipra Ham auto loan ni bagwi margin money deposit khaikha hwnwi. Aske si bank bo Tipra Ham auto loan romani subsidy puila o no sajak tongo je 75,000 borok subsidy manai, back end subsidy hongo, bono subsidy ulo clear khai manai. Tei kaisa tongo je insurance bank o khainani nango, bobo chini ADC ni torof theke no borokno insurance khai rokha. Jodi kuno beneficiary auto chaloknai, auto loan nawi boni beneficiary thwi pai ha hinkhe borokni loan automatically no sujak thang painai. Omo hai bo chwng TTAADC ni omo bai no administration bai no borokno khaiwi rokha. Hinkhe tabok public rokni bisingo question tongwi mano je loan sanction wngkha ek mas age, tabok si EMI sanjak tongo hwnwi kwbangma public rok swngwi mano. Ang borokno sani muchugo, jephru auto manai aphuru ni simi si nirokni EMI ni interest achuknai. Nirokni bank loan sanction wngkha kokba nini August mas ni 5 tarikh o loan sanction wngkha. Hingkhe tabok October mase ba September mase 5 tarikh kaha hinkhe ba 20 tarikh kaha hinkhe kuno kuno Gramin Bank ni branch manager bai sajak phu je nirok auto loan EMI ma rwsinai aswk tarikh o hwnwi sajak phu. Omo haiya, chwng sakani simi system khaijak, Gramin Bank ni chairman, Gramin Bank ni general manager borokno chwng sajak. Jehetu omo system o create khainani nango ba, aphuru ni simi no puila o automatically phunuk tongo. Jephru distribution wngnai, aphuru ni simi reschedule khai rwjaknai borokni bank loan sanction wngmani reschedule khaiwi 11 tarikh ni simi 215 jonani loan EMI achuknai. Ar jara tabok phano deposit khaijak, loan sanction wngjak, borok auto maya kho hinkhe borokni loan reschedule khaijak wngnai, bank o phunugwi tongnai, haphano rang rwnani nangya. Bank manager sa phano omo kunu wanajaknai kwrwi, rang rwni nangya, jephru auto manai aphuru ni simi si nirokni loan EMI interest achuknai. Hani bangwi jotono jodi clear khe siya wngwi tongkha hinkhe kisa chini office ni officer rokno communicate khaidi, jogajog khaidi. Gramin Bank ni kwbangma manager bo hoito o system no saimaya wngnai, chwng saka o salaimani no. Hani bagwi kunu wanajaknai kwrwi. Ang paithago chini EM no bo kisa kok narwknani bagwi request khaio je teibo chini swngmung rok, sambadik rokni, reporter rokni swngmung tongkha hinkhe chwng jobab bo rwlainai, public ni wngwi borok ma question khai tong, bono bo salainai. Je bad baki kok sajaknai rok swngmung ni bisingtwi sanai, jotono hambai. Chwng tabuk 11 tarikh o oro Khumpui Academy bwskango Bubagrani yaktwi chini CM saheb, chini chairman, chini Bijay Rangkhol sir, borokni yaktwi chwng first lot chwng rwna thangwi tongo. Obo tini sarikni simi no chini TTAADC ni website o portal o o list tikhlai rwjaknai. Khe jara jara norok already bank o loan sanction wngjak, loan sanction ni je copy, original copy twiwi ma phainai kintu. Original copy twi phaikha khe norokno on the spot oro o jaga o no norokni insurance bo ready tongnai, norokni registration, temporary registration, registration permanent wngkha khe permanent registration mannai, permanent wngya khe temporary registration auto ni manwi thangnai. Obo hwnkhe 215 jona. Ar o loan obo chini jotoni se khakamani, chwng uansukmani tei chini joto mane tamo hinai khatunglaimani. Tabuk se jora Tripura o aswk quantity, 600 quantity loan ek loge, o hai khe kebo ri simani rajya sarkar phano se aswk kwbangma loan ri manya. Bubagrani chatiyokmung bai chini CM saheb, chwng joto chatiyokmung bai chwng khakra khe tonglaikhe chwng 600 ta auto rinani hinwi uansuk laimani. Hinkhe chwng taising CM saheb jotono sabaikha je obo nathani o bwswk jona CIBIL score je kanai, CIBIL score kakha, rang rwkha, bank o thangkha, aboni pore phano kisu kisu beneficiary rokni tamo wngkha boni bank o loan rok tongmani bagwi KYC loan rok tong hwnwi baksa baksa khe kwbangma problem wngwi tongo. Hinkhe abo norok bank o jogajog khaidi, borok phone khai horlaio. Khe kwbangma no sai tongo rang ribaikha, wngkha bophuru auto mansinai, auto to chwng 11 tarikh no risinai, 11 tarikh ni 12 tarikh, 12 ta tamphuru risinai. Hinkhe khe je oro bumung kwrwi rok norok bo mannai, norokni process wngwi tongo. Chwng 215 ni adino rwnai hwnwi hinkhe o list ni bisingo jara auto borok phaikha kheno chanai. Second lot daktino chwng khainai within ek sapta ni bisingo no chwng second lot bo haino release khainani chesta khainai. Chini naharmung tamo dakti dakti 600 ta rwnani. Maharaja teibo sai tongo, teibo norokno ri mankha hinkhe teibo 600 ta rwnani chatiyokdi hinkhe khe chwng swkang 600 ta no rwlai naigrana. Aboni bagwi hinkhe belai khe chini TTAADC ni puila aswk loan kwbangma chwng rwna hwnlaikha. O loan first chini kotor kaisa, chini holistic kaisa project, obono chini media rok, chini joto buma bupha rok, chini joto kha gwnang takhuk tei luku rok khatungjaklai tongnai, chini bekar rok bahai khe at least 600 jona auto mankha hinkhe 600 jona ni nukhungno chati chwng sithun, 600 jona nukhungno kisa le masa masa income phai sithun. Chwng swngwi naikha, o tabo Mahindra ni auto chaloknai ba kwbangmani auto chalok, e-rickshaw chaloknai rok bwswk ajai man, baksa khe so maso 21,000 mano, baksa khe 15,000 mano, baksa khe so 12,000 mano, baksa so kebo kebo 35,000 porjonto se maso ajai man rok ni so hwnkhe chwng kha kao ekta margin mani norok o auto chalawi loan bo recovery khainai, loan mas, sala nini 200 taka hai loan kwlaio, bo maso 6,000 hai kwlaio, hwnkhe khe jodi nwng ba 10,000 maso income khai phano nini electric obo to thok dana nangya, electric nini nogo no nini charging point tongnai, hwnkhe chini bekar rok chini bubagrani netritwe chini Tipra Mothani chatiyokmung bai chini ADC ni haphangni chatiyokmung bai 600 jona lukurokni nukhungo chwng ri chati chwng ri mankha hwnkhe chini haphang phaimani success, chini Maharaja naharmung success, chwng joto chini CM saheb, chwng joto chini Tiprasa rokno chwng arthik bhabe bo kaham khe tisai tlang thangni phai chwng obo kaisa chubamung wngnani kha khaio. Norok swngmung tongkhe chini CM saheb no swngmung. Subsidy chwng already puila ono declare khaijak, chini subsidy 75,000 per beneficiary. Chwng 600 jonani bagwi subsidy khoroksa khoroksani 75,000 khe rwjak. Plus boroni central government guarantee fund hai hwnwi bank rok insurance khai. Je beneficiary thwiwi thangkha hinkhe boroni family o kunu liabilities wngya jak. Jate loan ni bagwi bank bai pressure rwjaya jak, borok automatic ni boroni EMI cover wng thangpainai, borok sujagwi thangpainai. Hinkhe boni bagwi central government guarantee fund hwnwi borok insurance khai. Aro jaga bo chwng 5,000, 5,000 khe per beneficiary rwjak, hinkhe total chini 80,000 se kwlai tongo khoroksa khoroksa beneficiary.